Ekipa konjunta asegura ona sidadaun feto na'in-neen tanba prátika esplorasaun seksuál iha hotel. Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, liuhusi Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál no Servisu Migrasaun Timor-Leste, hala'o operasaun konjunta no konsege asegura labarik feto na'in-neen iha hotel balun iha Dili laran, tanba deskonfia fasilita prátika esplorasaun seksuál ba minoridade. Ekipa konjunta halo identifikasaun ba labarik feto sira-ne'e, inklui hotel na'in, iha segunda-feira, loron 30 fulan Juñu tinan ne'e, iha tuku 9 kalan oras Timor-Leste. Portavós PNTL, Superintendente Xefe Polísia João Belo dos Reis informa, hafoin polísia simu informasaun, sira forma kedas ekipa ne'ebé kompostu husi Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál no Servisu Migrasaun Timor-Leste, tun ba halo operasaun konjunta ba hotel balun iha Dili laran. No iha operasaun konjunta ne'e, konsege asegura labarik feto na'in-neen ne'ebé fasilita halo atividade prostituisaun infantíl, prátika esplorasaun seksuál ba minoridade, hodi transporta kedan ba Kuartél Jerál PNTL hodi halo identifikasaun. Ha'u enfaze mós servisu susesu seluk, horikalan, por volta oras tuku 9 liu, Servisu Informasaun Polísia, Servisu Migrasaun no Investigasaun Kriminál halo operasaun iha hotel balu iha Dili laran, iha parte Dili laran ne'ebá. Tanba ami simu informasaun katak hotel ne'e fasilita prostituisaun infantíl ka esplorasaun seksuál ba labarik minoridade. Ami deteta joven alin feto minoridade hamutuk neen, ne'ebé ami transporta kedas mai iha Kuartél Jerál PNTL hodi halo identifikasaun, inklui na'in ba hotel no sira ne'ebé mak hanesan bainaka-bain ne'ebá. I agora prosesu la'o hela hodi bele aprezenta ba Ministériu Públiku orsida lokraik. Relasaun ba ne'e, mensajen husi Polísia Nasionál Timor-Leste ba inan-aman sira, viziñu sira, edukadór sira, atu kontrola ita-nia oan sira, tanba ema aat balu, grupu balu, iha hanoin aat atu halo esplorasaun ba labarik sira ne'ebé konsidera minoridade, idade ki'ik hela. Iha kada kazu ne'ebé polísia halo intervensaun, husi unidade seluk, Marítima, UPF, Servisu Informasaun halo intervensaun, sira entrega kedas mai iha investigasaun kriminál, hodi halo prosesu legais, hodi aprezenta ba Ministériu Públiku. Ita-nia servisu informasaun ne'ebé mak lansa iha fatin-fatin, deteta katak iha fatin ne'ebá akontese tranzasaun ka prostituisaun infantíl, esplorasaun seksuál ba labarik sira, tanba ne'e mak ita halo intervensaun hodi bele hapara atividade. Sira ne'ebé mak fasilita, sira ne'ebé mak rekruta, no sira ne'ebé mak lori labarik sira ne'ebá ba ne'ebá, ita sei halo prosesu. Bolu ona. Na'in ba hotel, ita horikalan kedas bolu mai, hodi halo identifikasaun. Na'in ba hotel, na'in ida, inklui sira ne'ebé mak servisu iha ne'ebá. Hafoin asegura tiha labarik feto na'in-neen ne'e, ekipa konjunta mós bolu kedas hotel na'in ho nia traballadór sira, hamutuk ho bainaka sira ne'ebé vizita hotel refere hodi halo identifikasaun. No polísia halo ona identifikasaun ba sira, no daudaun ne'e ekipa prepara hela relatóriu auto notísia atu aprezenta ba Ministériu Públiku, hodi kontinua halo prosesu tuir lei ne'ebé vigora iha Timor-Leste. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.